Maraknya aktivitas pertambangan emas tanpa izin yang merambah wilayah Kecamatan Jangka Timur, Kabupaten Merangin membuat pihak kepolisian terus bekerja keras. Seperti pada Kamis sore, Polres Merangin berhasil menangkap satu unit armada yang mengangkut ekskavator saat melintas ke arah Jangkat. Penangkapan ini dikarenakan pihak pengendara tidak dapat menunjukkan surat izin dan alamat pengiriman alat berat. Alat berat tersebut diduga akan digunakan untuk aktivitas peti di wilayah Jangka Timur. Kita memeriksa surat-surat kendaraan tersebut, ternyata tidak dibawa alat berat tersebut tidak menggunakan surat-surat yang sah atau surat jalan untuk unit ekskavator tersebut. Jadi sementara kita amankan di Polres Merangin. Untuk pemeriksaan lebih lanjut, armada pengangkut ekskavator tersebut diamankan ke Mapolres Merangin. Pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan pemilik alat berat dan keterlibatan dengan aktivitas tambang ilegal. Riko Saputra, JEK TV melaporkan.